Ei, tui hañfe de, ki? Ei, tui zabi, tui zabi, guli hái diya. Ókkol, kissú sombadik ókkol hoódde, kintu ARSA bahini ókkol asé. Keén asó báiyain, onora bála asón? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, añí aram así. Toi eçé zuún niki aziya dóijje de éçe bútore ARSA r añárar báiyain, éçe bútore gireftar óiye de ARSA r báiyain óilde 29 zon. ARSA r báiyain óilde tin zon. Islami Mahaz añárar báiyain óiye de 18 zon gireftar. Háir, tók, tóile ze báiyaindóre dóijje, gireftar goijjé, háir gorók, tará ham de, sórkaror ham de, ziyán asé yían goríbou. Meén hotá ki zano né? Ó Allah, Allah, Allah. Itará de asé ze hammán goijjé, añár mone hoó haré hone maijjé yían hoói no fari, mogor mara bicí dobos. Eén gorí maijjé, zeén keémot de tottóra edé endilla. Toi kessú añárar báiyain Bangladecór e kúlo aáiyoré zohómi hálotor mazé ógiyoi de asé. Zohóm faiyé, ar kiyáre háñsfatal bótti gorá diyé de asé. Kiyá zohóm óiye, kiyá zohóm, éilla gula barut goijjé hoilé, éilla maramari goijjé hoilé bái, zohóm to hámaka óibo. Toi kintu okule zuún asé báiyain, íin ki ekule aái faijjé náki no fari, yían añára aijjó hoói no fari. Mogor añára intanetor zoriya loi zeddúr Bangladecór mazé dahá zar, zohómi hálotor mazé ze báiyain accíl, éntu hodúnor háñsfatal logiyé de éilla yó dahá zar. Mogor ar kessú báiyain gom accíl, gom accíl de úunore ki goijjé, kessú eriyar maincé taráre sáaijjo goijjé, gorónor baade foroborti sórkar giyé diriya. Toi hás gorí aññí onoráttu bekkúnoré rikuwes goijjúm, bekkúne dua goríba añárar báiyaindóllai. Kiyá? Deckónot tará dui zon tin zonottú lagedde noó. Ítara dui zon tin zonollá giyé de noó. Dec yían añára bekkúnottú lagedde, bekkúnollá giyé de. Ar ítara honó Mogoré dóri musolman banadde noó. Ar ítara zagagán azad gorí añárar de asé, yían mazé zudi añára tókiyo toi, Islamor córiyot zendilla asé endilla moni añára soliyúm de étallai. Ekkán dóro yían mazé azad óiye zaga yían mazé añára nomás foriyúm to, mosjid bañdí nomás foriyúm to. Toi añárar Islam loi giya goródde éilla dahán óizzon niya báiyain.